Qhov video no yog kuv yuav los qhia ua duab AI tham dab neeg tso rau YouTube, tso rau Facebook. Muaj coob coob leej sau ntawv tuaj nug hais tias tsis txawj ntawv Meskas es ua puas tau, nyob teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj es ua puas tau, siv xov tooj ua xwb es ua puas tau, thiab ntau ntau yam na yom. Ces hnub no kuv yuav teb kom tag nrho txhua yam uas koj xav paub rau koj na, thiab tsis tas li ntawd kuv yuav qhia ua thaum pib kom txog rau thaum xaus kom koj siv kiag tau li na, es kom koj tau kiag daim duab coj mus ua dab tsi los kav liam nyob ntawm koj na. Thiab ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws yog kuv xav kom koj muab daim video no share cia ua ntej. Tas ntawd ces koj muab saib ib lwm kom thoob plaws tso, es koj mam li ho rov qab los tso saib ua raws na. Muaj ib txhia maj maj ces nyuam qhuav hnov dheev tias ua duab AI no xwb ces twb qhib kiag xov tooj los ua raws li no ces koj ua koj tsis nkag siab ces koj ua tsis tau yuam kev mus na. Ces yog li ntawd, share cia rau es peb mus ua ua ke. Siv xov tooj ua puas tau no ces tam sim no kuv tab tom siv xov tooj ua rau koj saib lawm os. Nyob teb chaws Nplog xwb, teb chaws Nyab Laj xwb ua puas tau no ces kuv tsis paub tias ua puas tau na, tiam sis koj tab tom saib no ces ua kiag xwb mas. Ces yog koj ua tau no ces twb teb tau tias ua lawm, yog tias koj ua tsis tau lauj no ces txhais tau tias koj lub teb chaws ntawd ua tsis tau no na. Tiam sis mas tsuav koj nyob hauv lub qab ntuj no ces ua tau tag os. Txhob hais ntau ntau tsam pliag ces muaj ib co ho npau taws tias cas yuav hais ntau ua luaj li es tsis txawj qhia li no na. Yog koj siv xov tooj Samsung los yog Android no ces nkag mus rau hauv Play Store. Ho yog koj siv iPhone no ces seb koj download lwm lub app ntawd na, mus download qhov twg ces mus qhov ntawd xwb mas. Taus mus rau hauv, ces koj mus ntaus lo hais tias Hmoob AI no na. Yog koj pom no los muaj kiag Hmoob paj ntaub qab qwj no los taus kiag mus rau hauv. Peb mus download ua ke, taus kiag rau qhov uas lawv sau hais tias install no na, los yog download no na. Taus kiag mus rau hauv, ces nyob ntawm seb koj lub xov tooj internet ceev los qeeb xwb, kuv li ceev na. Ces yuav luag tau tam sim no ntag, tej zaum twb tsis ntau 1 nas this na ces tau na. Npaj no tau lawm ces koj mus taus rau qhov no open los yog pawj no na, qhib. Tsis tas li ntawd yog koj tsis taus kiag qhov no mus no los koj download tau lawm ces tawm los ces koj los nrhiav seb nyob qhov twg na. Twb tau no ne, Hmoob AI, lub logo yog Hmoob paj ntaub qab qwj no ne, ces taus kiag mus rau hauv. Taus nkag kiag los rau hauv no ces lawv yuav muaj tuas yaj, lawv muaj piv txwv cov neeg uas twb ua ntau ntau, cov no ces cov tib neeg uas ua rau hauv lawm ntag ces lawv twb qhia lawv cov uas npe tib si hais tias no na, no yog cov es lawv twb ua tau ne no ne. Me Paj Li na, Me Paj Nag daim duab no ne, Johnny, Johnny ua tau ntau kawg, ua nrog tsov ua nrog cov no mas zoo li tiag tiag li. Qhov uas koj yuav mus ua koj daim duab ne, no ces koj taus kiag rau lo uas no na, lawv sau tias create no na, los yog xaab no na, koj nyob teb chaws Nplog ces nws yog tawm ntawv Nplog ces nws sau tias xaab no na. Taus kiag rau qhov tus xaum no, tus xaum li kuv tus no nyob no na. Ces ntawm no yog nws daim duab uas yeej muaj nyob rau hauv lub app ntawm no los. Nws ua daim duab ib tug hluas nkauj zoo nkauj no na. Ces koj saib nws tawm kiag ntawv Hmoob na, koj tsis paub ntawv Meskas ces lawv ua ntawv Hmoob kiag na. Wow, koj tsim tau daim duab zoo kawg no na. Ces yog koj yuav mus ua ces sau kiag rau qhov no, sau kiag koj cov ntawv rau no, teeb rau ntawm no ces koj sau kiag ntawv hais tias koj xav tau dab tsi, piv txwv kuv xav tau ib daim duab hluas nkauj thiab no na. Koj cia li sau kiag tias kuv xav tau ib daim duab hluas nkauj zoo zoo nkauj, zoo zoo nkauj thiab ntxim ntxim hlub. Ces tas ib qho sentence los yog ib qho pab nyuj, ces koj ua mais cub rau. Ces npaj no tus hluas nkauj zoo zoo nkauj thiab ntxim ntxim hlub puas yog nws tab tom ua dab tsi? Hnav ib ce khaub ncaws Hmoob paj ntaub. Nws hnav ib ce khaub ncaws paj ntaub Hmoob los Hmoob paj ntaub, khaub ncaws paj ntaub Hmoob dai npib, dai npib. Ok, ces nws tab tom ua dab tsi? Nws tab tom taug kev ntawm ib txoj kev, tab tom taug kev ntawm ib txoj kev hauv zos toj siab, hauv lub zog toj siab. Muaj qaib npua dhia zom zaws thiab, muaj qaib npua, muaj dlev hab, dhia zom zaws ntawm nws ib ncig. Koj sau tas ces koj mus taum treeb rau tus no na, qhov no na, tus uas pais ntxiv na, tib taum teeb rau ces koj nyob tos na, nws kiv lawm ntag, ok, nws mam li ua no na. Ces tos seb nws yuav tawm los zoo li cas na. Qhov no ces qeeb thiab nrawm nyob ntawm koj qhov internet lawm ntag, seb nws yuav tawm los daim duab zoo nkauj npaum li cas na. Treeb, ua cas nws cab aub lawm? Ntawm no yog lub cev yog aub sub a, tiam sis lub taub hau ho yog qaib lawm. Kuv twb tsis kom nws cab tiam sis nws ho cab lawm. Tiam sis tsis ua li cas, yog koj xav kom tau daim duab zoo zoo na, ces koj yeej meem sau kom ntau ntau na. Koj ab thib npais koj daim duab tias kuv xav tau li no li no li no li no. Koj ua tau li no ces koj muab download kiag rau koj lub xov tooj xwb tiag ces taum mus rau peb teem no na, peb teem no na, tib taum mus rau hauv ces koj cia li taum kiag rau qhov download no xwb tiag. Ok, ces nws los kiag rau hauv yus lub xov tooj ces koj mus saib kiag hauv koj cov duab ces saib nws nyob qhov twg no ne. Twb nyob ntawm no ne, tau kiag los nyob no. No xwb mog. Ces koj coj mus siv kiag ua duab, koj siv kiag daim duab no coj los ua video xwb mog. Ces vib thi yuav muab daim duab ntawm no coj mus ua kom mus mus kev kom ua ua zog li cas no ces kuv mam qhia nyob rau lwm daim video. Teb puas tau nej cov lus kom tag, koj puas tab tom ua nrog kuv thiab es ua puas tau? Yog ua tsis tau no ces twb qhia tau lawm tias nyob teb chaws Nplog los yog teb chaws Nyab Laj los yog koj lub teb chaws koj nyob tam sim no ua tsis tau lawm. Ho yog koj tab tom ua nrog kuv es cia li tau lawm thiab no ces ne, tau lawm los mog. Ok, dhau ntawd lawm ces tsis paub ntawv Meskas ua puas tau. Puas tas no kuv puas sau ib tug ntawv Meskas rau hauv li los yog kuv puas sau ib tug ntawv Thaib los ntawv lwm yam li, kuv sau ntawv Hmoob xwb os. Tau os, qhia tau puas yog hais tias txawj ntawv Hmoob los ua tau puas yog? Dhau ntawd lawm, tsis muaj computer, muaj xov tooj xwb ua puas tau? Lub no puas hu tias computer mas? Lub kuv tab tom tuav no hu li cas mas? Hu ua xov tooj ne, ces siv xov tooj ua tau lawm na. Txawj ntawv Hmoob ua tau lawm na. Nyob teb chaws Nplog ua tau lawm na, teb chaws Nyab Laj ua tau lawm na, teb chaws Meskas ua tau lawm na. Tus ua tsis tau ces yog tus uas tsis ua xwb. Ces yog koj xav kawm na, tam sim no kuv muaj chav kawm qhia na. Es kuv yuav qhia koj ua duab li no thiab, kuv yuav qhia koj coj cov duab no coj mus ua video thiab, kuv ho qhia koj tham lus thiab, koj yuav coj mus tso rau qhov twg thiaj tau nyiaj thiab no na, tso YouTube, tso Facebook no na yog. Es tus Facebook yuav ua li cas, tus YouTube yuav ua li cas no ces tuaj hauv chav kawm kuv qhia kom tag nrho txhua yam. Thaum koj tham tau lawm koj yuav coj mus txiav txuas li cas thiab, kuv qhia tag txhua yam nyob rau hauv lub chav kawm na. Ces kuv qhia online xwb, qhia saum Facebook na, ok, qhia saum Facebook, koj nyob Nplog nyob Thaib, tsuav koj nyob hauv lub qab ntuj no, txhob nyob dab teb xwb mas, txhob nyob saum qaum ntuj xwb mas ces ua tau no xwb mas. Ho yog koj nyob hauv lub qab ntuj no, hauv lub hu ua ntiaj teb no na, ces lub teb chaws twg los kuv qhia tau tag thiab, tsuav yog koj kov tau Facebook, ok. Leej twg ua tau li cas lawm no ces seb koj ua tau daim duab li cas muab tso rau hauv qab no kuv tau saib hais tias wow, koj keej npaum li cas lawm no na. Es yog leej twg xav kawm ua duab AI thiab muab daim duab ntawd coj mus ua video thiab coj mus tham kiag dab neeg, coj mus txiav txuas ua zaj dab neeg tso rau YouTube, tso rau Facebook kom tau nyiaj mus li no ces nyob teb chaws twg los ua tau tag. Sau ntawv rau kuv tus Facebook ntawm no. Ntaus li no na, yog daim duab no kiag na mas thiaj li yog sau ntawv tau rau kuv na. Thiab tsis tas li ntawd, yog leej twg nyob teb chaws Amelikas no ces hu kiag ncaj qha rau kuv tus phone number ntawm no lawm xwb. Ces tus nqi kawm hauv online yog 390 dollar na, 390 dollar nyiaj Amelikas na. Es nyob teb chaws Nplog raug pes tsawg koj kav tsij mus laij hais tias 390 nyiaj Amelikas raug nyiaj Nplog pes tsawg koj mus laij koj. Ok, yus yuav tsum ntse thiab yus yuav tsum paub thiab. Yog kuv hais 10 lab koj puas them mas, kuv hais 20 lab koj puas them mas, koj yuav tsum paub laij tias nws puas yog na. Nyob teb chaws Nyab Laj ne no los tib yam nkaus li ntawd, mus laij kiag 390 nyiaj Amelikas yog raug nyiaj Nyab Laj pes tsawg ne, yus mus laij yus, yus thiaj paub. Tsam kuv hais ntau dhau ces koj tsis paub ces koj cia li yuav them li los no na. Yus yuav tsum muaj idea, muaj hlwb ntse thiab. Es peb mam kawm ntau ntau mus ntxiv, leej twg kawm no ces peb mam sib ntsib hauv chav kawm na. Ok.